Bienvenue sur votre chaîne Radio Lwafi. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Lwafi. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Heri na amani dju yahanyu, hanyu wontsi watukufu mdungao matangazo ya ORTC, ya RD, buwa we taarifa habari yahatru ya makati yanu, he namna inu. Said Ali Kemal, mdzima mwengoni mwe masampanga wa siasa wahe Komori, hapva dingo ye dunia ye mfumbili yinu, ha umri wa maha 82. Almarhum haka mtrangazadji mashuhuri harumwa wakati wa utawalifu. Naye harumishiha harumwa ye hazi ya kitrangazadji harumwa ntsi zindji za kilemengu, mfano wa Djibouti, Farantsa na La Réunion. Almarhum haka balozi wahe Komori ho Paris, kabla ya uka mhuu wahe janibu ya siasa, Hubbul Watwan Minal Imani, idjulwao ha shuma, ifasiriyo shama sha udzima wa masiwa. Almarhum Prince Said Ali Kamal harumishiha wajau harumwa ze dhwamana za uwaziri, e makati yahe ezi ya almarhum Said Mohamed Djohar. Ne madziho ya mrehemu mlwa yendelea harumwa mdji wa Ikoni, hadhwiri mwa madhwamana mbali na mbali wahe ntsi, ha utrendewa ne mhuu wahe daula Azali Assoumani. Abbas Mwandje Mshangama. Izo nde zatrende. Ngandzao, kabla ya apvo, eka karidjadjiona wandru wadzima, eka karidjaunda dola, karina uparo unda salama harumwa entsi inu. Zitsidjera ndo trendeza mapesa na programme. Mi Mndzuwani, mi Mmwali, mi Mmaore. Mafitsi. Ena riungue, karitsuziomba. Ye swira yinu kamna huiona tsena, eka tsi ndo bangweni kiyama e udjo umbiwa. Said Ali Kemal haka mdzima miongoni mwa wakombe wa siasa wa hiyontsi, naye haunishia kabisa uliho nde namna yadjitolea ha uwatwaniya oharumwa entsi yahahe. Harumwa uhayati wahahe, Said Ali Kemal haka udjulwa ha Hubbul Watwan, ndrongoo ikao zionesa izo yafanya na zimsababisha harumwa ze dhwamana nyindji yazirenga heni pvahanu haka uonesa owatwaniya wahahe. Harenge funvu harumwa nyitsaguzi zindji, ra za urais na za saya, na hena utsaguzi pvanu, ze fikira zahahe zika ushindjiha ho djumwa wo udzima wahe masiwa. Said Ali Kamali haka mndru mtukufu. Hamba zindji, nena yahamba, kamba sibuzi. Sha pvo yakana mwandru kwadjaka uamini, yasi kwamba kwa Said Ali mfaume ngutsuamba, sha kamba sibuzi. Sha ndru kwadjaka uamini. Hapvasa pvo yahafa, ndo ndro tsulwamba uka masikini, bala Kamali yakana haki. Waka wenshi pvadzima naye, wahakikisha ukaya yeye mwongozi yatimu na ze wadjibu zahahe haka uzizingara he namna yastahiki. Ye mhuu wahe janibu ya siasa Shuma, hapva dingo ye dunia, lakin harantsi wiratha mwema rangu wo mkabala wa nafsia uja o mkabala wa siasa na jumuiya. Harumwa le pandza la siasa lahahe, Said Ali Kemal kadjaka unyanyara ho djumwa izo yaka ufikiria oharumwa yentsi. Ba eka ipasa yapve dunge we dhwamana ye huipva dingo no yatsikaye mndru manafu. Mvasa wa taarifa habari, misomo harumwa ze likoli ndjia ndziani ye mfumoraru yinu iwafikiyo tarehi 14 yaho mwezi wa septembre, hola harumwa ze likoli za kisirikali waswili ya za nafsia. Na inu azma yarengwa ni madhwamana wahe wizara ya ulezi wa twaifa ili ukamilisha ha undro omwaha wa msomo wa 2019, 2020. Ezumba za usomea zandisa maternelle, CP1, CP2, C1 na C2, sixième na cinquième, na seconde na première, warudi waredjei likoli mara ya saya hama ndeheli zaka zahantsiwa. Omdjio likoli unu harumwa nusu za likoli za malipvo, upviri ha namna ndjema. Reprise ipviri ndo, wanazioni wadja presque pia. Sisi pvatsu ridjitayarisha rangu semaine dernière, hata samedi rikao hapva 19 heures. pour réactualiser les listes, ridjuwe mafundi, riwapare ze emploi du temps. Donc, ngari espérer ka zipvire ndro, eka Mngu apvendze, rirenge wadjau ne ze dispositions za ladhimu, za uso wa de mziroro lonuo. Sana ri respecte, upande uka wandru wandjiye leo le 14 septembre. Haromba Mwenyezi Mungu rishinde ritimizi wo muda rakaziwa ne sirikali. Honda le 23 octobre ritimizi, insha Allah. Hama de namna ridjuwao, unu mdji wa makhsus, kotsi hama de mindji ya kawaida. Hori sana ripara ye mafundi ridja riweleza, uka ngarindjiyao leo le 14, harimwa ze klasi zambwa zindjiye, yapvo yo CP1, hata CE2 au primaire, sixième na cinquième au collège, seconde na première au lycée. Harumwa ye likoli mshindzi Moroni application, wo mdji wo likoli unu uka uwashiha harumwa ye namna ya utartibisha ze mada zaho wanazioni, yaani emploi du temps, sha ye misomo wiyo ngaidjo handisa wo usiku wa maudu. Rifanye reprise de cours, alhamdulillahi, mafundi wadjitekeleza, wanazioni wadjitekeleza. Donc, sha leo nde raka udja ranyise, ngodjoka ye premier jour, wandru wodja wontsi pia. Donc, sa ila ridja ranyisa. Wanazioni wadjibiwa hapvo waredjei likoli, ama nusu yahao wo mkazo ye masque nge watabishao. Eze vacances zipviri ndro, déjà rihundrana ne wandzani wahatru, ridjibiwa, ridjoka uona hindri ni so za nyumeni, apvo ngarifanyao hata ridjere leo ndro. Sha eze, alhamdulillahi, zipviri ndro. Rangu rarenge misomo ezinu kazipvirao ndro, raha kapvadjiri taabu ndziro tsaila, ngarishindao ridungwe e makalima he mafundi hatru, ngarishindao roishiliya ndro, yo ketsi taabu hakusha, eze masque zinu ngaziritabishao haku horamfia. Baanda yapvo, apvo ngaritsingo linda za usoni iho, rone ka ezinu ngazidjo ubadili hamba. Ye madhwamana waho wana upande wahao, waonesa yauka, ze hadhari zirengwa ne madhwamana ili uhifadhwi uwana no uwade wa corona. Wa reprendre leo pvo tasi. Amwamini kana ze conditions ngizo ndjema. D'ailleurs, l'école inu, Abdulhamid, comme parmi d'autres écoles zilo hunu, amfikiri kana warenge ze hadhari zahao, ya ushinda ukana wo wana wake protégés he mabwade yaliyo, surtout he Covid-19. Baishwa kweli ye zumba zatsuka zatimize misomo zika uredjei likoli leo pvanu ntsi dju, ama ngapvo likoli zindji za sirikali ikao kazidjabuwa ye milango ye mfumoraru inu. Ndzuwani wadjau mredjei likoli ufanyishihe mfumoraru inu sawa ne masiwa ya saya, ama izo wandru watanabahi harumwa baadhwi za likoli, e mafundi nano wanazioni kwadjadjitekeleza ha namna ndjema, mfano harumwa e likoli ya msomo mshindzi ya Misiri, hunu wandru waono hama wanazioni ne mafundi wahe likoli inu, raha kwadjadjuwa ya ukaya omredjei likoli uka ufanyishiha usiku wa leo. Ashkina Dayan. Mredjeyo likoli harumwa ezi madrasa za msomo ufanyishiha djili ha ulemevu. Harumwa e lycée ya Mtsamdu, ya asubuhi ya mfumoraru inu, wanazioni wakati de harumwa e la cour. Kawapara wasoma, hasibabu madhwamana wakodjitayarisha ne zinatija za e BEPC. Sona na nguvu zuzi, tahupara pvo djana pvuka oral ye BEPC, rairongoa oral, yaani pvapvo harumwa klasi, pvwakofanyiwa zikao, de zile rongoa o jury. Ukamba harumwa skali ina jury ntraru, pvapvo, zibazi kazi davanyiwa, davanyiwa, davanyiwa. Apvo zo rashinda rafanya leo asubuhi, wanazioni wakaja, rioroa, siki, waaranje zimeza, wahundzu zisali, pvapvo msomo kabisa utsoandisa demeso mfumo nne. Msomo unu, haivo ikao usendelea harumwa mwezi wa nusu, wanazioni upande wao, wakati wa mshashi. Rikana mezi shenda de rakwe soma apvo, rija ripara amba ne risoma mwezi umoja. Bon, hatru sirongoa amba ne wasi rilo première, ketsoka fête, mana karapara programme normal. Ukamba rakorili amba wantru wahingia pvani bwa, wantru watsobua, ne dumbia mwa examen, dumbia mwa ntrini, apvo karakana ya mbudi ne kasi do wasubua sikaye, rifanye jitihadi, renda mwa zikuru, na hulawa mbio wantru wakemanga wikemba neka mfano hadi shisha ringilia, kama ringija likole, wapvo wikemba mtru adjiprépare, mtru akamodari, mtru aisha pvale, tsikemba mtru azungu apvo de mweno, pase mtru endre classe. Harumwa e madrasa ya ntsini ya Misiri, wanazioni raha kawamarwa amba wahiriwa warege likoli. Handani madza msujua amba ini hatua yalawa ne sirikali ya juu, ntsi mwa yo direction ya l'école primaire za Ndzuwani, ibidi mantru wangie pvanu leo, ude alo amba mafundi waja, na wanazioni waja, yaani ma parents, kavila wana, be pvale siku ya handa ile toujours yo kana mwana ugobo. De hujua tu huka, wanazioni waregea harumwa imisomo yao de wani. Lycée, de shumba sha seconde, ata première. Harumwa ezi madrasa za hari, de sixième ne quatrième. Harumwa ezi madrasa mishindzi maternelle, ata huwaswili ishumba sha nne. Msomo wajau anzima hindri ni ndo zirihusuo mndru wabuwe likoli ya nafsia. Le suala linu libaki makati yanu pvatsina jawabu. No ushashi wa mafundi harumwa ze likoli za kisirikali ngo enshiyo, harumwa wakati ikao ifere likoli ya msomo wa juu ya upanga mafundi, ketsu rantsi usomesa ye hazi ya ufundi. Ele suala linu Azhari Mbaye hende na utasi habari. Ze likoli za malipvio ngazitsangayao ha windji pvanu ntsi juu, na ulawana no wazibu wao, zinu hwandza wasahilishe uwanazioni, sha wajau na ubuwa mihono ya hazi ya ufanya. Ama, itanabahilwa ya uka, nusu yahe ze likoli privé, ngazijihundrao harumwa mahala hwatsubidi pvwaka likoli, na zasaya zitso ujibu ze sharia za kimsomo. Zinu de zasababisha wandru wendji wajiuzisao masuala, ili wajuwe ye mijarada yabidi mndru yake nayo, hata yanikiwe ruhusa yabuwe likoli ya malipvio. Ye baimba waishuhulihanao ne masuala yanu ze hazi zahao hindri. Suala la saya ngalijiuzisao, de lahusu ye tabu ya mafundi harumwa ze likoli mshindzi za sirikali, ha wakati ikao ye ifere ketsu rantsi upanga mafundi haina mwaha. Nusu ya midji ngwarengao wana wahao watsutimizi ye misomo ili usomesa uwana hao. Ye baye mafundi wapangao ifere haina mwaha ngwasomesao dahu. Yanu de masuala wandru wendji wajiuzisao. Zinu de zaka sababu raka ujihundra iho wizara yaho ulezi wa twaifa, ha utsaha ze mbawa zahusulwa ne masuala yanu ili warinike majawabu. Sha kwadjakiri urijibu. Ulawana nao, ngwao harumwa mitwalaa harumwa muda utso mle pvanu ngwadjo uripara. Wasaya wahe taarifa habari, barnamaji ya hweneza madji ya robine harumwa entsi itrilwa ndziani, niyo nge harimiwa mali ne le kungumanyo lahe jumuiya ya madaula lishuhulihanao ne maendeleo PNUD. Ne makati yanu ze hazi ngazitrilwa ndziani harumwa ebavu ya Hamamvu. Zinu zontsi taratibu zahandzwa e mwana mkomori yaenshi ha urumia madji mema ya swafi ha hapvo yakaya madji ndo hayati wa haina shienshiyo harumwa ye ardhwi. Hakim Husina, Ahmada Mbaraka, wende na utasi habari, Hamida Ashata Mmadi harumwa maelezo zaidi. Miliyari 30 fedha za shikomori yanu nde mapesa yatolwa ne PNUD ili warimia ibarnamaji ya weneza madji harumwa intsi. Holiho nde mtaalamu wa humva unu Farid Hassan, eze hazi ngazidjo ndja ndziani ye tarehi 1 ya Oktobro. Na luzi ya Shibushi ndo warenga ijukumu ya heze hazi zinu. Ye mera wahe le bavu la Hamamvu, Ahamada Mrwamana Ibrahim, hashukuria ye anzima inu. haonesa wajau ye faida ya kantsi harumwa madji. Ndo udjuwa ya uka inu tsi handani barnamaji dja inu ifanyishihao harumwa imabavu. Owindji wahazo zofanyiwa ni makungumanyo ya kinafsia hau ye daula, ama ngaritanabahiyo ukosefu wa uvirilizi wahe misaada inu. Eba ketsi wakati owakomori wadopvama no hifadhwi misaada hama nda inu. Mateknisien wararu wakaurumishiha harumwa embawa ya matafiti ya iho lapitali ya Samba Nkuuni uhusu haini mndru ipasiwao ya tunda eka ngena e covid wahuzuliwa harumwa ze hazi zahao baada udai ya uka ngwatsahao shombo sha nyumeni sha udorumishiha harumwa ze hazi zahao raha shatsuparihaniha. Ezadjiri zinu emwandzishi jimla iho wizara yahe swiha hadjitamka he namna inu. Tsirenge hatua ikao tsi suspendre ma techniciens wararu, ikao ndo wandru wa identifielwa wafanya hazi hususwani harumwa ye centre ya laboratoire ya Samba Nkuni ya covid. Watsaho shombo ikao hari enceinte ya protection, ika kwatsina ukana ufanya. Na iyo, iyo muhimu ika izo kweli, sha iyo kezi analyse tsifanyiwa. Hamwa ulemengu, ye référence en matière médicale, yo nde OMS. Ewaeleza hata, e mazefu hawo wawaeleza. Ni directeur El Maarouf, e directeur laboratoire, e médecin biologiste, wawaeleza. Kedjatosha, wende warenge ze procédure, ne ze principe, ne ze za OMS, waonesa. Wandru warenge za marque, na waonesa ka, iyo kweli, iyo ndjema, eka ngiyo. Sha ka kaitsi yo kezi, wandru watsifanya ze analyse izo. Hauka ye GeneXpert inu, inu tsi hama nde PCR. Parce que inu hama cartouche, ikao ngwaitiao. Donc, e risque yo ka réduit. Donc, ye protection classique ya masque, na blouse, na gant, yo tso shiza mndru adji protéger. Ndjamba kapvatsi risque, ndjaparo zamba. Kwatsi mana kwatso risque. Sha yo kezi wandru watsi avancer. D'autant plus que sirikali kwadjazia, sha ngwando ze mbiyo watsahe. Ono, e enceinte iyo, idjo ike mahala hontsi pia. Mwandza wantsu jumlikani ye PV, ikao ndi yafanywa ni Amade Bundjilo la mwiso lawo. Be ma techniciens mdzima warongoa amba ukaya, we directeur waeleza ukaya, pvanu, hata ze recommandations za OMS, yamba uka, yo muhimu, yo ndjema, wandru wakane enceinte inu, ye poste inu. Nasi rikubali, ndasi ne sirikali, ndasi ne ministère ngaritsahao. Sha, OMS toujours wamba, uka yo kezi wandru watsifanyi hazi. Bahi nga mdzima apvo arongoa amba ukaya, sibena mrengo message wafanya. D'accord. Apvo ngaridjo warenga. Nasi kana renga OMS, OMS mdjeni. Hakapva ntsi dju, bisa mashallahu, ye ntsi nge formeo. Nga ma techniciens wasaya, ramba ka ok, yapvo, apvo, kamtsandza mfanye. D'accord, kadja mara za ndrongo. Rikubali ka ngaritsahao. Sha ritsizie ko ngaridjo ufanya. Sha katsi nde hilo, apvo naritsaha adja afanye. Wadjau Jean Yusuf wapvirilia djumwa zihusianao ne ze analyse namna zikao laia hamara ya saya na rimwishiliye. Pvamwe analyse, pvoka faux positif, pvoka faux négatif. Yo nde mana kwa wakati mwindji, eka mndru aka nge positif. Halafu, mndru ufanywa analyse ya sa tsena. Eka mndru hantsi ola Samba Nkuni, mndru ngufanywa sa tsena nge mndru aroha. Mndru akontrolwa tsena. Izo pia c'est des garde-fous. Mais maintenant, eka mndru amba ukaya, ngapvo analyse ika ngasiko négatif, aka positif. En fait, vraiment, ngapvo confusion ifanyishihao, parce que ngapvo wandru, donc, ngwambilwa ma porteurs asymptomatiques. Ano, ika ngwanu wade, sha kotsi djimanifeste kotsina symptôme. Tsuka katsi nuwo nge nuwo. Pvanu hama mndru ya, ngapvo appareil ikao, mndru ngamfanani mndru ya elewana. Kandra ukoza upvuha, ukoza ligunguno, par exemple. Halafu, pvala la banguzi. Lidja lipvono. Ngaona ye cicatrice. Be ngapvo appareil, hanisa wafanya test, yo tsombla ngiyo positif. Parce que pvala ngusona cicatrice ila, yaho wade ula. Ça, ça dépend du type d'appareil. Yo nde mana avantage ka kala ngasina appareil zindji. Yo shinda ri réduire tsena au minimum ze faux positifs na ze faux négatifs. Yo tsi ndrongo hatru asitse. C'est partout, yo nde namna science. Wana tana ze moyens nkuu. Pvotsoka faux négatif na positif. Hata pvale ridjuwa randzi dunia inu yaumbwa, pvotsoka mndru asoma ka inu négatif, wala ika positif. Yo nde mana pvalo test djau, test djau, test djau, ye performance ikisongo yendjeza au fur et à mesure pour être beaucoup plus proche de la réalité. Ngarendeleao ne taarifa habari, haonesa ukaya harumwa mkontsi wa mawaziri wendelea ye mfumoraru yinu, mwengoni mwa ze mada zaka mahadisini ndo mjadidisho ze hadhari za udjihifadhwi ne corona, harumwa wakati ikao emipaka isa ibulwa na wandru ngwanguhao ha wendji pvondze waswili hundani. Wadjau waonesiwa harumwa mkontsi ya uka mahadisi yafanyishiha baina yahe Komori na ntsi za pvondze, ili utwalia namna ya uhifadhwi wa wakazi waibuhe ne COVID-19. Na unu ndo mkontsi wa 19 randzi mikontsi dja inu yandiso fanyishiha. Na rishiliye mkalimani wahe sirikali Houmed Msaidie harumwa mdji mniso. Wadjoka le bungu linu, lilo na nvuu. Lilo na nvuu. Basho ka Mnyezi Mungu ye urandza haku na rijadidi ze dua, ridjuombe Mungu yarivukishe, sha karina udjua ridua ze ukaba ngaranshio harumwa ulimengu. Na tsena ridjaribuwa emipaka. Yapvo ngarirohao na wasaya ngwadjao. Yapvo ngandzo ridjo ka holiho ngasi harumwa ulimengu. Ikao owade unu ngotsungo he, le bungu linu ngalitsungo enda no redjei, ngaridjuao zidjiriwo harumwa ze ntsi za Ulaya, ngaridjuao Hindi, ngaridjuao Marekani, harumwa ze ntsi za Marekani pia. Izo ndizo raka utwala leo. Ndeze hatua za lazimu zirengwa ili rihifadhwi, ridjihifadhwi. Uka ribuwa, na apvo wakati wo wo wo, ndo uka nge lazimu tsena rihifadhwi ula uhuria waho wanadamu. Ngandzo rihifadhwi uhuria waho wanadamu, rihifadhwi no unono hao. Izo ndrongoo mbili ikao nge lazimu zidungane. Wandru watsidjifikirie uka pvanu wasamiziwa, sha waelewe ukaya wo uwade urisamiza. Apvo nge lazimu rihundre namna ukaya uhuria ustehilwa, sha wadjau rihifadhwi unono hao. Apvo ngapvo ndrongoo zindji rizitwaliao, rijadidio, ngaromba Mungu ka o mfumo ujao ngadjo zitekeleza, sha baisho atsidjindini, ngandzo ridjuwe ukaya hodo kaza ze masque, zinu ndrongoo muhimu kabisa kabisa. Ketsi haki. Thumma ketsi haki na apvo mndru ngudjihadayo, kakatsu hada Mnyezi Mungu, ho mndru subutu ado amba uka harumwa entsi yahatru, o uwade kautsi. Sho kweli, zilapitali zahatru kazidjadja wa wandru wao. Sha pvanu linu bungu lizunguliao. Ha? Linu bungu lizunguliao, ho wade nguo. Ribuwa mipaka yahatru. Ribuwa. Ha? Wanu ngwarohao. Wanu ngwadjo jadidi uroha. Uka lazima wandru warohe, wandru wafanye zibiashara zao. Apvo lazima tsena ridjuwe ukaya, apvo le bungu, ngalidjo djuwa lidje hunu. Ngalidjo djuwa ka litilwa hunu. Apvo nge lazima ridjihifadhwi, ha ukaya pvanu she ipvimo ihuu rilo nasho, harumwa wo wade unu, nde namna ulio harumwa ze ntsi za saya, ikao si uzenda. Mva wasaya wahe taarifa habari, mazofera wahe magari ya transport wahe Mbadjini yatra hazi ndziani ya ubaza ezigama zatimbia harumwa epare wapvirao. Ya anzima inu ya uwasahilisha harumwa mzungulio hao neze bidhwaa watsido kaudziro. Na rienshi wo utasi habari wa Salima Amadali na Said Ibrahim. Ihazi ya ubaya izigali yandisa harumwa wo mdji wa Uziwani. Anzima yarengwa ne mazofera waheze bus zaho mkabala unu, ili usahilisha omzunguliyo wahe magari nano wakazi. Ye anzima yinu iwoneha ha dzitso djema, hapvo yaka ye ndziya yahe le bavu linu imenyeha halisi. Niyo yo uka ntsongeza ya ajali zindji zaho mondziani. Rikantsi, rambilana heze hali ziliyo harumwa ze ndziya, ramba ukana mfumbili ya leo ngo obligé riso pareni, ribaye ze ngama zilo ho pareni hunu, ha udjihifadhwi ndasi no makiliya wahatru. Kiasi ikayao ne tsi ne mfumbili ya leo bahi, ngasina utundifu wahe pimba. Hayini pvahanu ridjo wona gali, ngaridjo omba Mnyezi Mungu rilibaye, kabla ya hata ridjo kaudo honde washa sisi, rihifadhwihe ndasi no makiliya wahatru. Zihazi zinu ngwazifanyao heze ntsida walo nizo, nawo wadjotsaha msaada yahe wandru walo na roho ndjema ili wawasaidiye zihazi zinu zifuzu. Karitsuziya mndru yatsipvire. Sha le mdjofikiri ka pvanu ridja pvanu riziye mndru yatsipvire hau ripvuwe mndru mruhura. Karina upvuwa mndru mruhura, wala karitsuziya mndru yatsipvire. Ika hupviri wowe ke hudja hamba ukana na mko mba hindru tse inu mhule mba hindru mle karina uharaya. Mana iyo sawa neka unono tsi kantsi pvahanu. Huni hamba honi pvo mba hindri, apvo ntsina udjo uhara. Sha karina uzia mndru atsipvire, karina ufanya nkodo ndasi na mndru. Ika mndru haelewa, ndizo, ika haelewa kazi ndrongo ndjema, alhamdulillah, ika kadjaelewa, sha karina humforce. Nge ladhimu wala warifikiria, wadjo rifikiria ndro, watswenda walala wasiuha. Sha wenda hula wahuswa le bavu laho, haina mndru ado kubali le bavu lahe. Yakubali yadai le bavu lahe. Sha yatsende halala hasiuha, lipvitswa hundrwa hundrwa djina. Ye fumbili yinu ye mazofera wanu wapvirilia harimwa ye midji yontsi ya pvahara ye Mbadjini ya Pimba, ili utriya le kafu nana ubaya ye zigali. Yinu namna ya uruhusu ye magari yapvirane ha undro, nana uruhusu wajau ye maraiya wahifadhwihe owaliyo magarini. Abeshelea, bashe o mazofera he bavu ya Mbadjini, ngwaendelea one ze hazi za ubaza ye magama, ili wadjo pvira ha namna ndjema, ama ze hazi za utriya le pare linu, ngizo mwengoni harumwa ze barnamaji za he mapvare, za ufanya mapvare ya uzungusa le siwa la Ngazidja sawa ne masiwa ya saya. Ngandeleo ne taarifa habari, wapvandzi mfukare wa Komori waonesa ze nyijuzi walo nizo harumwa ye la muzika, harumwa mashindano yendelea harumwa mwiso wa mfumo wa Alliance ya Moroni. Na zinu zika undjia harumwa mkade wa hele bakia la pvili la ye mashindano ya musique nyora yaandaliwa ha upvimisa utaalamu no ujuzi ulo no wana wa Komori harumwa umva wa he musique. Nourdine Said na Ibrahim Kababo waka hadhir. Ye mfumontsi, owahezadji mfukare washindanao, yaani Samira, Fahid Le Bledar, Simka, Asa, Pedro Karim, Faraz na Ibnu Black, wende na uheza madjimbo yo pvondze, ye mfumbili yika harimwa le djimbo la Shikomori. Nao, mdzima ha mdzima wende na uheza usoni mwe matowa nkosa, wapangiha ha Sulemana Mze Sheikh, Bourguiba na Salim Ali Amir. Janibu za mbawa za tekniki mbali na mbali, nde zaka hwendesa ye mashindano yanu, ikayao zipangiha no waho mwenje, ye marenga mapicha, ye marema ngoma, no wazinadji, na wataalamu marengeza ntsabuho. Udjumwa ze swauti sukari zilo na wana zijana wanu, wo mdundzaniso ye ngoma ne ledji, wo mzino wahao no waho wazinadji zidjipviya ye matowa nkosa. Ama, holiho Salim Ali Amir, baadhwi za halatwi zende na uparihaniha. Pvaka na ndrongo mtiti ikao mbo si wandru kwadja waifikiri no ndrongo, ndo upande weze chorégraphie. Parce que ino wakati chorégraphie ifanywao idéranger o chanteur, yo ndziro. Yo ndziro. Yo ni mna erreur namona pvanu, ikao lazima chorégraphie ike mbali, e chanteur yadji concentrer harimwa e voix yahe. Holiho Sulemana Mze Sheikh na Bourguiba, owanazidjana wanu ngwaonesao twamaya ndjema yahe la muzika ya Shikomori. Nao ngwaparao, owadjo shindwa harimwao watsiledjeze. Na upara wadjau ye maraiya, wachaguwe ye mdjizi harimwao, sha tsi nde mkaribu mwao. Omwisizoni wahe mashindano yanu, ze nuktwa zatolwa ne matowa nkosa, zinikiwa Kasim Ahamada, usiye wahe mahakama harimwa vwalupu ya balwa. Naye ngudjo zizingara hata ye mfumontsi kabili, mwezi 19 waho mwezi wa septembre, ili zidje zitsanganyiwa neze nuktwa za uchaguzi zahe maraiya, harimwa saya 6 za mtsana, holiho ndo wahudumu ye mashindano yanu. Na ye mfumontsi idjao yinu, ndo wandru wadjo udjuwa ze natija zaho wahezadji wararu wadjo henda finale. Shababi Mkomori wenshi ho Senegal, udjulwa ha dzina la Abdul Aziz, hatungu shampa sha nyumeni sha nguo yambwao Udja, harumwa ye hafla yatayarishiwa ili urandze hazi ihudhurisha tengwe djindji ili hwenda washuhudiye anzima ndjema ha mada yinu. Hamida Shatamadi ne mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. Mnaidjana wendeleo na misomo harumwa entsi ya Senegal wambwa Abdulaziz Mohamed, nde yatriya ndziani ye barnamaji ya ufanya nguo zibaliyao ye shampa sha Udja. Naye mahafali ya humbulwa kirasmi yarengwa funvu ni madhwamana wa homdji ya zalihaniha mvuni ya Bambao na mashababi wamshangiriyao djumwa ye anzima inu. Kabla ya homtsamio wahe shampa, Abdulaziz hakatriya ndziani mashindano ya mashairi, yaani slam, ili upvenuwa ye shampa, naye ngudhumaniyo ufanya maesha ne barnamaji inu. En tant que mdzadze yaza mwana, riwanike ye misomo, ye falsafa iyo wairumiye. Karimtriyani shioni, mwende mwasome. Mdjuwe namna ya mdru yenshi, mkena akili. Harumwa ze fani zontsi piya, reza dini, reza dunia. Sha, na mtsodo fanya tsena. Allah, Allah na hutsunga, na mtsodo esheleya, mndru ya djitsahe. Ridjari hundru kaya, le daho la kisirikali lahatru lambwao fonction publique, ngilo shashi, kalitsushinda la répondre zila namna radjo handze, kele we mavuna riyahundre karidjuha, rihuzwe mbei za dhahabu, rihuzwe mbei za mazamba, rihuzwe mbei za ndrongo piya nde ranike mwanano ili yasome, wehidja ngwadjo rehundra kaya majorité ngwahurwa bihao. Shababi mdzima yarenga funvu haonesa ze fikira zahahe, na umunga mhono dju yahe barnamaji. Yeka wandru kwana ushinda wafanye fikira hama nde zahe wandru wamsoutenir haukana inu fikira ndjema halisi halisi. Motro Mkomori yapvo kaitsulinda wandru wadji wamsoutenir tsotsi wandru wa Komori. Na humbeshelea marahaba hakuu hakuu ka ngasina namna uka rishinde rimsaidie si maslameurs raka uparticiper harumwa ye concours inu, ngaridjo hendjeza uka rimsaidie. Wanazioni wendji wendeleyao na misomo opvondze, wadjivuriza harumwa miva ya ubuwa hazi. Zinu piya, inu namna ya udjisaidia harumwa omwenshi hawo, nano mbarikisho entsi. Habari za ulemengu, omkontsi wa kaupasa wendeleye yihu Leipzig, mfumoraru yinu ha utsanganya ye Chine no Umoja wa Ulaya, ubadiliha wendelea ha ndzia za visioconférence. No Umoja wa Ulaya ngofikirio apvo nge namna ya ulindzanyisa emishirikiano ya ankiba baina hawo ne Chine. Na iho Marekani, harumwa ebavu ya Californie, omwandaya wa mndro wavaya ebavu yinu usababisha roho zindji zipvadingo ye dunia na amali zindji zangamia, nele gori lahe le djosi libaza ha msinadi ebavu ya Californie, nilio ngasababishao mlao roho wendji waho wakazi wahe bavu yinu. Djapvo ikao, ye Europa ye Covid-19 ngiyo djumwa utsangaya ha upesi. Omredjezo wandru mondani no mjadidisho ha msinadi ze namna zontsi za udjihifadhwi ne mwanga wa corona, ngazionehao ha aula ne madhwamana wahe Europa. Na ntsi zindji zahe le bara ngo harumwa mtapalo ili utsaha wabuhe shawiri la haraka laho muhima mdziro unu. Abbas Mwandje Mshangama nguriniko maelezo zaidi. Ze ntsi zahe le bara la Ulaya wapara ushangavu he le dudja la pvili linu lahe coronavirus. Iho Paris, wanu ngwahakikishao uka kwatsuria uliho ze anzma zontsi zirengwa. Ko ukurubio mwananya, ko ubusu mnyawe, zinu zontsi pia ha utsaha wapvukane ne ze hatwari za ho wade. Inu nde mana watsahao heni anzma zontsi zirengwa ili wandru washinde wawane no wade. Iho Ngerezani ye hawa nge tsingo henda no kandziro. Heni usiku husha ngapvaparahanao wandru wendji waendjezihao harumwa o wade. Isababisha apvengwe madhwamana warenge karari ye mfumoraru inu ya ukaya kapvatsi mkosamanyiho wa wandru djumwa wandru sita udjo ufanyishiha mbapvi hanu itsoka opvontsi. Ndrongoo pvokao ye sirikali wazitria ndziani na nge pasao zisitehilwa no wandru wontsi pia. Na ulawana no wataanlamu hususwan ndo wahe lapitali ya Imperial College iho London wahakikisha ukaya o wandru wontsi ngwao nkonyo ndzima ya ukaya ngilazimu wakazi warenge ze dhwamana zahao heni pvade waliyo ili wandru wadjuwa uwana no wade unu ha ukaya kazitsi nyangu harumwa ye dunia. Iho Belgique ndo mwana kambwa, amma hunu, o wakazi wadzubuho ndziani uliho ngwatsahao wanikiwa ze nafasi zontsi za ushinda wawane no wade, na hunu watsaha kadhalika waendjeziziwa ye mishahara heni ufanywa hazi wadjuwa ushinda wawane ne mpwa mnduki inu. Iho Belgique, wanu ngwatanabahi ukao wade ukazana ha msinadi, ndrongoo pvokao ngetriao uhara o wandru wabaki. République Tchèque, unu usiku wa tsanu rangu hena usiku wandru wahundrao zaidi ya wandru 1000 waremwa no wade haina tasi. Zinu ngazitriao uharara kabisa, uliho wandru ngwatanabahi uka wo wade ngawendao ha nvu. Na hunu, heni nafasi zontsi za ufanya wo utundi wanikiwazo. Lakini wo wade ngautsingo hwendjeza haina usiku husha. Tel Aviv, harumwa entsi ya Israel, rangu nde le tasi la lelo, warenge karar ya ukaya ngwaredjezao wakazi o harumwa e malaho yahao ila rambao confinement. Zinu ngazindjiao hapvo yaka waono ukaya kapvatsi tartibu ya saya ya ushinda wapvire, yeka tsi ndo urudi watrie wandru mondani ili wawane no wade utsi eneye raha ne namna uliyo. Californie ntsu bunge wekezao ho djumwa wo mro undjiao haina wakati. Karitsupvitsa mwaha raha pvedjandjiya mndro harumwa omkabala unu, ba isheo wasaya kwatsuandza wazitanabahi. Paul ne mwana hahe, wanu wapvisiye nyumba yahao, nao waka wenshi mdji jirani. Pvanu ndo pvahanu ikao mfumo baada wo mndro wa Californie, watsaha waredjeyi hula ye nyumba yahao wakaya, lakini kwadjaona hata mba alama. Na uliho wazilwa, watrangazadji ndo wahundra nafasi ya hwenda waone eza parihana. Na ulawana na Paul, nguhakikisho ukaya zinu ndrongoo ndziro kabisa kabisa, na ulawana naye, wo mndro ukauvuwa kimazetwani, uliho heni mkabala wendo pvauso, ngotsohundra wo upepvo ubarizi, na uliho ndaye, ngwambo kudjaka uona mba hindru tsoka uyontsi, harumwa metera 15 nawe, namna pvokao zikaushangaza kabisa enamna omndro wakauvuwa. Upande wa Page, mwana hahe, woyi hashuhuliha na uhifadhwi ezinyama hususwan ndezembwa yazitaze emakati zendrongoo za parihana. Na hunu nguhakikisho ka haka makini, ndemana pvoko hashindi havukisha ezinyama badala ya uvukisha hindru shindrwadji. Hunu ndo mahalani hwaka ledaho lahao, na hama nde namna mzitanabahiu, kwa alama eka tsi ndelevu ne makarakasi yahe le taka la ndani, hule harumwa upvezo wa matso ngoono magari mayili yanu ya vuku uliho yakaya baki hontsini hula rambao sous-sol, almuradi omndro wa Californie, heni wakati ngaudjirisao hasara rahana omwananyu. Badala ya mkutano wakaupasa ufanyishihe mfumoraru yinu baina ya Angela Merkel, waziri wa handa wa Allemagne, na Xi Jinping, rais wa Chine, yeshidjo ufanyishiha bundjilio kuu ha ndzia za mawasiliano lambwao réunion à distance, ikao ngedjo ukaribisa wadjau wo wahuu wahe ze idara za Ulaya ntsini mwa uongozi wa Angela Merkel uongozo ye Allemagne. Almuradi, ye Ulaya ketsulawa uonesa ushangavu wahao ulawana ne namna ye Shini djandaliyao ha ndzia za ankiba, namna ikao pvanu rizambao watsauwa ye ndzia ya ukaya ngepasao walindzanye wo wizani harumwa omkabala wa ankiba ili ye Shini tsidjo wawamia hauka ngwadjo ushimwa kabisa enamna waonao. Pvanu ndo pvahanu ikao ezentsi zahe jumuiya ya Ulaya kazitsulawa utsaha zendrazi nana emashawiri ya ukaya wapatane wona ye Shini, hauka eka tsi ndizo ngwadjo upvirwa na eka tsi ndizo ngapvo zidjo ufa mtobwa harumwa wo mkabala walikianao ne ankiba. Zinu zitekeleziwa ni baadhwi ya mawakala nana madhwamana wahe jumuiya ya Ulaya uliho ngwaonao we mapandzo ye Shini liyo pvanu rizambao harumwa omkabala wa ankiba. Na rambe ha ujimla uka e jumuiya ya Ulaya isomo zinji ulawana ne ziparihanao baina yahe Shini no ulemengu harumwa omva wa ankiba, na ulawana nao ketsupasa walatse le pato lahao hosoni mwa ye Shini hauka wo ndo wadjo uumwando. Almuradi, harumwa omkutano wahe mfumoraru yinu ngalipasao litilwa baoni le suala laheze haki za kibinadamu. Haki za kibinadamu ikao ye Shini ngeonihao ne jumuiya ya Ulaya ukaya ngwazirwariao, na hususwan ndo mkiswa wa Hong Kong ikao hata mpaka ndapvaha nguwo mpwa mruki hosoni mwa ye Shini, djapvoko ye dunia kamili wabuwe matso ho djumwa le suala linu. Almuradi naridjuwe ukaya omkamiliho wahe mahadisi ngaudjo ushinda wonese ye ndzia ya udunga hususwan baina yahe jumuiya ya Ulaya ne Shini ha ajili ya ukaya pvaparihanihe mwelewano hususwan udjo uka harumwa mva wa ankiba, pvatsika ye taabu itsokao zontsi zidjo uma mnyawe harumwa omkabala wa ankiba baina yahe ze janibu zo mbili. Sport, Djafar Salim Alawi, coach wahe le shama la mpira la Ngazi la ho mdji wa Mirontsi Ndzuwani, wakati mshashi no mwendeleyo ho mshindo finale ya Coupe des Comores yakauteziwa baina yahe Ngazi ne Bombo Njema, ikao ushindzi uheleya ye Bombo Njema, hadjitamka ili uonesa emaoni yahao, na ufereshea ekipu ya Bombo Njema heze juhudi wazionesa harumwa ujuzi walo nuwo harumwa wo mpira wa mndru, haonesa wadjau ze faliki yalo nizo za utanziani, hatumaini la udjipanga ha namna njema uhusu ezidjao. Narumwishiliye ha utaradjamlwa ni Sadri Said. On y est depuis 4 ans dans ce projet sportif. Tsapvani harumwa zidhwamana zini ini na maha mine. Na udhwamana umuhu wa lishama waide atsaua tu ni kidiembeli zibarnamaji za yekipu ya Ngazi. Na leo pvani ya mavuna yao kayasi maitata hata, mana harumwa umuda uwo rishindi ripara Coupe des Comores ha daraja ya lisiwa, na na Coupe des Comores moja ha daraja ya intsi. Pvapvo zizo za hushukuria. Na wasi ripara taabu nyengi harimwa zibarnamaji zatru hazi qualité pia. Na wami nisirenga ushwaba haunu tsena nifereshe ha nguvu lishama la Bombo Ndjema washinda warenga i Coupe des Comores, wabuza tsena warenga na i championnat. Na ho pvandru wangu tsifanya jitihadi nishinde nipare i Coupe des Comores nibe kaza mkinishiha. Na ho mnanidzani amba baadhwi ya wateza boli wangu kamba de niwarumiao wakana zifungo, na itrongo iyo kayatsongesa tata hata yasahilisha upvandre wa ziboli kamba de wasitezao zinyakati zini. Na hunu msidale wajau hata wa mingongo pvani wamtsina zifungo za maha miraru amba ubaki imwaha de hao pvandru wangu tsozia juhudi na ekipu ya Ngazi ijo yende mbele. Ça fait 2 ans et on continue à progresser. Na pvanu wangalizi ndo raka ukaza kifu ye taarifa habari yahatru ya makati yanu, marahaba mendji wastahamili pvwadzima nasi, ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waff. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.